hier passt. Nein, das macht jetzt der Kabel. Das sieht ja eigentlich machen sie ja Ja, okay. Und Eulen vielleicht noch. Ja, okay, dann nehme ich hier, guck mal, einen guten Stand. Ja. Ja, eine Ente. Okay. Gut. Halt mal vorne jemand. Hier. Halt mal. Ja, halt. Weil ich brauche jetzt das 3 Maß. So, gut. So, da kommt, du darfst. Jetzt nimm du die Säge. Gut. So, jetzt geh her. Warte mal, halt mit drücken. Roxana, die muss ziehen. Die Ziehsäge und keine. Also. Чекайте, що дівчинка не доробила, що ти маєш давити так трохи. Прижимай. Probier. Прижимай. Ja? Ромчику бере, ну, наріже, доложить. Gut. Все, йди ти тепер. So. Зачем? Ти вам так є, так гарно, щоб воно не було. Зачем? А у меня скотчем сделали. Geht es? Мне скотчем сделали. Не сделали. Поднять можно. Зи. Подними, не дай, короче, палочку. Ромчик, твоє можна сидіти там? Запикайте с этим краем, который скотчем. Gut. Мотай, это чтобы... Da geht sie, die dreht man den. Ja. Also Чтобы не passt. казалось тебе. Ja, die soll herkommen und dann Oh, ist gut. Пробуй давай переплеть. gib's her. Jeder kriegt dann so ein großes Blatt und so offen und verdrückt es dann so, ja. Я вклеим Das soll der Vogelkörper werden, ja. Hier legt er das dann so hin Тут ми так кладемо, намазуємо. und reicht hier entlang, ja. Vielleicht noch dickere Pinsel nehmen. Besser. Also dran machen, ein bisschen rumwickeln und lang schlagen. So einen Vogelkörper. Таке спочатку не дуже схоже, а потім буде Rücken, ne? Der kommt dann hier da drauf, der wächst langsam, ja. Oder so rum, weiß ich ja nicht, wenn wir das auch fixieren mit Tesa ein bisschen. Oder halt diese eingestrichenen, gut eingestrichenen Laken, so das тримало форму. wickeln, immer rumrum. А руки не склеются? Also wir brauchen einige, Не ne? доїхати на Das, це. Він просто дуже слизький, якби ти мить до слизький у нас. und die müssen schön nass und auch über den Rand hier sein, dass das Повністю gut hält. вклеювати, для того, щоб було зрозуміло. Weiß es nicht, was das hier, Ja. das haben wir, ja, Ausschlag rausziehen, was hier liegt. У нас сьогодні Аня Heil getrennt machen. Was wolltest du? Аня Heil getrennt machen. Ach so, ja. Прям один на один? Wird schon da sein, wieso nicht? Heutzutage, Die sind ja 3 ausgerichtet. Also freiwillig. ja. Das ist verrückt.
Ja, manchmal ist es wichtig. Manchmal ist es wichtig, ja, dass jeder sich am richtigen Platz findet. Jetzt hier her. Ja, das geht mal rein. Also ich tue jetzt anstecken mit einer Schwede. Was mit deiner? Wow. Cool. Die sind gut, die Golder. А в принципі логічно. Ja, jetzt ist es aufgebaut. Це що нормально? Gut, dass du sagst. А хто це? Не знаю. Добре, я тут знімаю. Вот это как готовить. Не павлина. Не вот. Вот реально павлина похожа. Большие полоски надо 2 раза. Вот здесь. Das ist Papagei. Ah, ein Papagei. Cool. Павлин. Похоже на Ja, wieder gut. Павло. Was? Papagei. Papier hast du das bekommen bei dir. Вот, ну такий ніби веселі. Веселі. Was, ne? Da willst du sie hin. Dann mach ich das vorsichtig da rein. Leim. Leim. Da ist doch vor dir genau. So, jetzt Achtung. Jetzt kommt die in den Leim rein, ne? Und dann kommt sie da rein. Ах, у вас уже есть? Da, wo ich reingestochen bin. Okay? Und jetzt nicht dran ziehen, nicht, hallo, nicht rumfuddeln. Alles dran? Ja, ja, so ist es. Ja, wir können es jetzt verändern mit den Federn. Можна трошки Ну да. Ja, Як ти хочеш? Дуже добре. Это штука. Блин, ну все сыр разобрали. Man hat einen Speck. Das ist Speck, das ist Papagei. Das ist ein Hund. Просто виходить. Прикрасила пташечку, прикрасила воздухом. Не так. Не так походить, що. А, я знаю. А це особливо. Тільки щось трошки треба. Спочатку вирізав, я її робив, вирізав отак тут була досточка, і я якось там тер чимось. Потім мені просверлили тут дирку, я вставив цю паличку і
потім ми скомкали всі газету, і я, і склеїли її, наділи на палку, потім ми наклеїли бумагу, розфарбували усе, і потім, коли це все вже стало кріпке, ми зробили отвіри в дірки зробили і вставили туди пір'ячко. І вийшла ось така пташка, це в мене сорока. Так, це моя птаха, така от красивенька птаха, яку я робив 3 дні. Ось така у нас, я не знаю, що це, але це похоже чи на качку, чи на чайку. Але я не знаю, що це таке точно. Коротше, це птаха типу пап'є-маше, зроблена із газети. Взяли газету, скомкали, а потім наклеїли поверх і розфарбували. Тут у неї ще у очах є такі бліки. Один із яких я украв у Максима. Який тут народ?